Chwla sikla nukhe nwng le khnai chububra hinai ma. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai norokni bagwi Kaubru teaser video no twiwi explain khai tubui phaikha, norok nai tongdi in video no puilani simi paithak jora. I Kaubru official music video khaitani o sabo sabo chubakha eba khe sabo sabo help khaikha. Tai chwng aborok saimanlainai i Kaubru music video bo channel ni bisingtwi nugwi manai eba khe bo channel o release khaijaknai. Aborokbo chwng kaham kheno saimanlainai. Norok nai tongdi in video no puilani simi paithak jora. Phadi hinkhe bayapsong chwng puilano saimanlaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Sonaraj tai Sebika. Phadi hinkhe bayapsong chwng tabuk saimanlaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha BRR Bro tai Pinky Chakma. Phadi hinkhe bayapsong chwng tabuk saimanlaino cinematography o sabo tong. Cinematography o tongo Mwchang Photography. Hinkhe bayapsong phadi chwng tabuk saimanlaino producer o sabo tong. Producer o tongo Samuel Kondai. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno saina mankha na in chikonsa video ni bisingtwi. In Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Hinkhe bayapsong phadi chwng tabuk saimanlaino in Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. In Kaubru official music video no chwng nugwi mannai Kondai Production YouTube channel ni bisingtwi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo tabuk phano in Kaubru ni teaser video rokno nukya khorok wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yangtwi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong norok in video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like riwi tai norokni logi rok bai share khainani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano Kokborok Explanation Update YouTube channel bai kwrwngya kho hinkhe tabukno dakti phat phat subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi tai dakti dakti no norokni oro notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, hena hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norokbo jotono kaham kwrwngno tongdi.